Mandibulise bonke abantu ngale ntseni yanamhlanje ngokuzithoba nobathanda nobaxabisa abantu. Mandibabulise abantu. Kaloku ndakhe ndatsho ndathi kubalulekile uthi xa uqala uvele emntwini ubulise. Namhlanje kukho laa mfefezo utsho kamandi. Ndiwumamele namhlanje. Kukho laa mfefezo utshoyo futhi unjanjoku uhamba nomoyanyana. Uhamba nomoyanyana. Kakuphume kuleni ndawo kuyo ukhe uthathe umoya wakho ubeke kwenye indawo, ube kude njengomoya, ukumamele uba kuzama uthwani bethu. Thini le message yalo moya utsho kanje? Thini imessage yalo mfefezo umnandi kangaka? Mna ndiyayazi laa message. Laa message usula abantu iinyembezi abalilayo. Laa moya upholisa abantu abanyukelwe ubushushu ngenxa yengxaki. Khawumamele mani, awuhambi wedwa. Khona umntu ozileyo kuwe, khona abantu abafikileyo bezothetha nawe besithi yehlisa umoya sikhona. Khona abantu abafikileyo bezokuxelela into yoba sungxama sikhona, sulila sikhona. Khawukuthula uthi cwaka kule ndawo ukuyo noba ukweyiphi indawo, ukumamele nje, ukuphume kule nto uyicingayo kangaka, ukuphume ube kwelinye ilizwe nje likamoya. Khona abantu abafikileyo kuwe abazokwenzela izinto bathi sungxama, sulila, sukhalaza sikhona. Myalezo wam kuwe lo.